Hairo, Chiche kumge. Nang nahang ba loy na kumtoy ng asidi. Chiche, ay nahang raso. Hairo, wariliyo. Josie amuk kablakli. Manaw pida konchilaga kapi. Natasa, mami jejet ushilaga lay. Mapantong da kaptrabaso, nung dadi otpira ba thaway ni yauri bado. Mache butap na temi. Chiche kapadi, ay shu kapani. Kapte se, Chiche kapte. Mache ki mapido te tokpi, Joshi du tap na warili ba haurai. Babada, namit mangani ki mamangda, ay mo da phone tawra ami. Yam tu na yum da laklani, nang supurakani hai. Natasa ingangak na kumlai. Kay no hai subo, ay nga nati kay suwarak te. Ha, nang manda hai rakta ba? Wari makhali yo che. Infal da lay ba yaroy dori. Abim sa matana tanam ba su yaroy. Thola aga sida thabak ama thirani. Nang suguhati da sumtam halani hairame. Aduga ngarang. Sat tauba haurai Josie do. Natasa masadu laifam khangre langtak na ba hengkalai. Aduga kay durage che. Hayo. Ngarang hojai gi babada mina pau hairak bani hai. Aikhoy babado hospital do pukhale thang na thin bani ai badai. Pau mathang launa bane. Makhade che. Makhade hayo che. Nung thin pung ahum swai dane. Baba laitre na pau lagpado. Hojai gi babada mi tharaga. Baba gi asi bang chang da lawalure. Pangkap ta kap tu na laikre Josie. Handak ti mache bu thimlaktre na tasado. Mamitu kup kani kauba makai. Ihang-hang ba mapam amada yengbagum mangduna laikre. Mapagi thabak thoram loisilamlaga Natasa puduna hojai dala Josie. Natasa bu Manipur da chatanaba kanna hairi mayamna. Josie na nangyanam kan bitu togono. Babana Manipur da lay bayaru tore harambada maram am soidina leram kane. Rabina Guwahati da sumtamo chap manai kai doge. Aduna bu hena phadawreni. Nang na hana da gilerak pasoire. Tampak na Nachega na tega na hairi say munna khalu bema. Nangi phana banai. Nang na adana thandalai rubado. Sidalai ho bai khoi leifam khangoi ne. Mayam na ngang liduna tasa kemta khumde. Tumina sumpham haifam thokpa hairam laga Rabi ga tampaka thokri. Mache khak le haurabani na Natasa do magi chakri haurai. Che, aigi poche yam le hauriada. Baba da hairaga lau lorase. Nang chat krano. As, che, yaroi haibane. Abim cha, chichi chawan gana. Che, please che. Ai poche du lau luraga amuk laki. Yaroi, nang chat pe yaroi haisinay na. Che, lam hen kanu ko. Lari kam da tamhalo, yam chani ngade. Mache do hagat ki geta ubada Natasa na khudang pharaga yali. Peri ningai tawrai. Che, please. Chicha, I poche sing do lauraga amu halake ba. Please che. Manau piki mawong du nungai tramali. Josie du sorom bada ki taptharai. Poche loba khakini ko. Aina nang charhan doise. Adum phat halakada bane. Hoi bache. Yam cheksina chalu ko. Ado itai na mu chai gadro. Chiche ne yana ba haireke. Thank you cheche. Mache da nungshina koncheli. Josie di kaplabani. Manaw gi ningai khangba ngamdabadagi thaduk tawribani. Numidangi chak tokpaga lukhak loisanba kon phengba amata yauthagai kada prap chensilai Natasa. Phone lauthokuna mangal da call tawduna wari sanai. Mangal, ai hanchigi ticket ke. Oh, phare, nang yobaga paw hairo. Ado, simgi phone do chatkidre. Kaidawrage? Sim silona aina silan bane. Aigi su silada bane. Nang Manipuri ro aduga loina khanarase. Hoi, aigi su simama lawramo nangna. Ai Imphal yoropaga chichiwida kaimta hairaroida bane. Ai gyan tare. Yam khanjalino tamna dam tawse. Ai thamage ko chichi jangane. Thamo. Call thamkibaga Nikki miss call ama leirambatuda Natasa inga ngai.
Yum amattada laiminnarambadagi number launabani. Adubu nomata call torpa yaugitri. Manasu taurutri. Mapa laitabagi paude nonganbaga laisembida khangankrabani. Natasha amuk halaga taushira taugumsira khanjanaringai call amuk laksele. Khara pakhalap tauna paikhale. Hello, Yamungja. How? Kai leirege. Kaisu leite. Sum torokpane. Natasha phone du paina mapanda tholaktuna mangol dari du da phamthei. Wa amata nganglaktabaduda nikna khangkau kaurae. Natasha. Tay Yamungja. Kaina tumi leirido. Kaisu tawdi. Kai haiduino khangdraba. Nani mada phone toraga nang kapai hai. Nang yang maramane aisu khangi. Puba ngamdaba khwaidagi wabadune nangna purise. Ado nang sonthagana. Thauna layuko. Aina nanga ahanba thengnabada laikhiba thauna do adum lengtana lehalo. Natasha khumdi nikna ngangledo munna tare niksu makha tare. Wa ma haige laudaba tawgana. Nangi anam kan bamong do aina yai. Ado matang chadabadade anam kan gana. Nawunda akaiba yam lakani ye. Yam sengna hairabada nangna losilaga phomjilaga nathanta wahaliba kudingmak ai khangninge. Ado hairo haibadi hairoige. Aikhoe ni kaisu thonade. Matam se pharaga thambadi yadabanina magi lambi da chatnakhine. Amuk thingnakhidaba ye. Ado nawna amuk thingnabadi tanja jaba matang amata thengnase. Aina su nangna su jingnaba thamnadanaba. Wa kudingma haidokpa ngamgadaba mafam amada. Adu yauti faudi thengnarasu aibu usinnarana. Aisu nangbu udaba sage. Nikna haining libado Natasha gyantai. Mana infalda laitringai magi maramda nikna khara tijille haiba ma khangi. Tapna pakhum pire. Yamungja. Ai hangchit infalda laane. Nathandra kanagala kane. Ithandane. Pungkiyagi flight no. Taragi. Chak charaba. Chare. Yamung chadi. Aisu chare. Ani do ngihak amuntu min lainai. Natasha masado tanik lawi. Ngihak wari sanabaduda masada lairamba awabadu khachik kokpagum phawi. Nungsi maro lonbra nungsi tat oididra. Nongshana minamba oithokloi haibadu thajasira. Gulabdi maya pobine thajarasu chingnaba yauri. Thajasi thaja fate gulabdi marau leina aphabine. Abimja kaidori banangde. Machina kaurakpaduda Natasha khangprek khangi. Fat onthoga khomi. Kaisu tawdi tiche. Phone du to onchelaga amuk hairoi. Thamagi amungja. Nikna khumlakpa nangdringai call du fat kak thali. Macheda hanna yenglamdana imungda prap chenchengkhre. Kanano mana yamungja aisina. Nupaga koiraba salama singangseba. Murum solaga changla ijosi. Natasha de tumnaba pham semduna lerami. Josi changselaga kangkhal du thadai. Natasha na ithanda sum tumasu yani tache. Joshi na nathanda thadokpa nungaite aiga tumase. Machil manau du hipthare. Natasha machida onchilaga wari saba haurai. Chiche kainumta hangya. Mama chado kaidagino. Joshi manau pida munna yenglai. Tapna pakhum pirai. Khumbongdagi. Chichina thaina mama chaga leibado khumbongdara. Mane. Mama chagi orphan home leibro che. Adudi ai khangdeda. Mama chagi nupadi. Magi nupadi khainaraga leibane. Nupado yu yam thakpane. Mama chaga dum khanaba. Adugi leiminaba ngamaroina khainakhre. Adudi nupado hauji kaida leige. Khangdeda. Mamang jahi nangna hostel da leiringaitane. Babana nongma ui hai. Aduga kaugena jangsinbada adum thiba khangkidre. Chiche. Mama chalai ki dabase kuire ko. Kuire. Chiche na mama chaga kuina leirui tu kaigino. Nang borbilgi ibena pokhibada
ai leitабagi nang oina pokhrine wari liyo che nangbu tumningdribo tumningdi libiyoba aikhoi mamagi mapam se sagol bandane mama jaga aikhoi mamaga se yam luna tinarakpa college kabagi mama cha se mamaga punna sagol banda leminai hai college kabaloibaga mama se dum chele hai chinbagi dusu mama chana thindu ini hai ado mama se adum inthorokpadagi mama chana magi umda thame phana kuina lei mama chana master toraga organization linkhatpa do fau sum leirine aina chayom surakpada borbilda babana aiga mamaga puraga chale adudi ai gyan khara khara tare adai di che ai khoi baba se mama laudringai ima haldo hana lorambane macha nupa ma su poklakanda khaina khiba ima halgi mongdo nang su khangam gane mapam lingena adum usita boy bazane khange ai khoina borbil da thungbaga ibena mama da khubak na thai baba da suyam na che manipur gi nupi lawena manipur nupi law ya drocha kai ki yaroi dorino ado ayambana ai khoi lam ase lawnai dana ai chemba numito baba di kokchau bi kai haina ko nai ngon da tame hojai do erambagi yam phare kai na hai aishu kasar no pada asamanung da natadi yum pan biaroi doiro josi nok thora e manaw no pi da nungshi na yeng laga haire infal dagi nupa ga koiro bonong ba koi de ai nupa koi de chi che phabu bharati chichi na ya ado nangna ta singna khalaga di chichi da tanaramo nangi phanaba chiche loina singe as chiche ai adum bam da changde ai koksi da wari makhali ro josi nok fe tawi wari makha chathar e baba nang nupi ma pure ta baduda ima halda macha nupa puraga prap lakpai wane aduga yumdu da laisale mama da yam ole iben makhoyani na kaigino mana du yam phatrido meina phatta babu aina khangbrado borbil da chehi ama mukti lairame lakhipur da lakpada mama masawai sangrabane thani pan haire nang pokpagida mama chalai mana ko chencheli phana kuina mama gi seba tawraga lairame aduga ise magale minaruragena infal da pubiba nangna lakhipur da lehawbane lakhipur gi aikoina leibalam do kanagino leirine baba ga mama ga paisa tungsilega chehi amada yamo ana khangbane cheche nang yam warakpra aina wabadege nangna wabane helida nata samathai nungai tre machi gi waduda nakana mada onthoklaga tapna haire chicha ai tumage tuma manaw pidu nuksina konbire joshi mit ki pidu su tarakano haibe yadre pukning da mathanta haijeri nangna cheche da walot ba cheche saude nangbu khamba su cheche ngamdi nang sida cheche gi nakta amuk karam kanda halakane haibasu haiba ngamtraba aina chatkino haibasu ngamtraba abemcha nang mai pau ko mai thi bananganu ko mama na ning thina na kon biram drabi nang singa sikha ngasi ahinga sikha chichina na kon ki ko masina mama chana na ko lambada pungja khara menchin ba oisana mama ki thaujal phanglaba machadi mai thi banang de hainei e chichena mama sakna bor pige ko mai thi ganu ko bemcha mai thi ganu mai pak pa hai base nangin mina lakchaba ngamda bo oijaro ko makhol thok ta kappa khangbada josi masadu pungal ei ningai da na tomli be manaw no pibo nungshi na konbiri pirang du sunga sidi maning tamjara sanu khalla mali pena sintale pukning gi marol di loitri lepa leita loiba nai da thaujal piri manaw da piklingai dagi na thanta khona jarak pane nangthi khona ba lep kanu ko chiche leifam de khangloye yam wagani nangna walo labanina chiche su haidok la roige ko nangi ning ba thungjaru ro ko nangna halak taba matam kuirak lade chiche soidana lakani
इनाउबु थीबा सोइदना लाकनी नंगना थाजबा मियोइना नंगबु मिनमदुना थंबिरमगद्रा चिचेने यामी पाये अदुसु थोक्तबा ओइसनुको नंग वामनख्रे नंगी अवाबा मतम लुसिलक्लबने नुंगाइबा मतम तौगदबा खचिक्ता ngaire चिचेने थाजये अखोय अबिम चादे मीना नंबा ngamdabane babana thaina haibane nangdi khangamoy yamna angang oire nangde nupadagi henba nupini haina thagatpane babana चिचेने सु खंगे अबेम चा लांदा माई पाउको babagi laman khumbo oyuko जोशी खांग ngamlaktratuना mapanda tholaklaga kapi laiwai kraba mama mapabu kauduna pina kapi kanana so tabiraroidaba ahingduda nokfetta tawraga leijaramba nujado nokpa kaukre chahi nauriba mangonda miyoibana pungamdraba potlomni thangat periba kok manungda akiba phanglaba wakhalni khalliba mi mana kiraba wakhal lising अतत्पा लंगला मा समगे लाकपने अनि सुबा लंगलांदु सुथगत पिरे लमहेन बिने सोनरसनो अकीबा लेरक्तरे पुमनमक पंथौ महक्केने लाकलिबसि पंथौ लिक्लमने नतासाना इम्फाल योरकपा नुमितने एयरपोर्ट तगी थोलकलगा निक ngairaga lerame नतासा थोइने हेना ngakpa phaude changsillaga kawi yamungcha chalasira वा यामना ngangnadre nikki mawongduda natasa su makha tarudre gyan tana gari da adum khakhale wa machet amata ngangnade anido tumin na leinei natasa gi phone do ring lak paduda nikfat yenglai aduga chumna amuk magi gari thaubaduda mai onchinkre natasa call do haifit yenglaga kakthale niktu wa ngang ba haurai kanagi call no iman nebine Oren fajana sanarage toba Simran pau phaunariba ayum chatpadudai phaunadre o nik to minna laikre natasa do nikta amuk yenglai Simran da chingnarabra haina pakhatpa phaurai adubu ma hangludre yum yobaga ani du changminare wadi amata ngangna kidre leisembi prap chen thoraklaga mayu e leisembi na thengina thoiba achapoi ka bijarak prongang se nik mama na hangli du khonglamdana changtre leisembina karinu masingang sibo natasana imase flight to pungkhayama delay tawbagine leisembina o adugi oire chakla mama ni isa se natasana chakcharaga lae leisembina imadi ichala ga chamina duini na sadri bane imaga khara sa silaw he leisembi gi mawong duda natasa nungaitre tapna khumlai फिरल होंदोरखिगे इमासे होय इमा चाक थिरमदोनिको मागे का चंगलकपगा नतासा मंगलदा कॉल तवे फट पाइखलाई यौरबा यौरे यमुंग चंगाइरगा लेरमे ngasai nangna call torokpoda gari tongi badugine o ado nangi sim laure karam kanda thingnasige hore nungdang wairam ai kaino ma leiruge hairaga tholake nek leiri du tringna roitro ma evening da he chathokpane adu kanda tholake pung manga taram dai swaida okay ai ngairamage ai chiche da yaure haibatu tang haikige aduga simlak tholada bane wari khara sana ning bane horen unaraga sanarase hoy